Yo, eh, míaƒe nyaselawo le gaƒoƒoea me. Hmm. Ame aɖewo nɔ nya aɖewo gblɔm, medzi be maɖe egɔme gba. Medo ŋgɔgbe no be gbɔgbɔmenufialae menye kple eh, dzɔdzɔmenutsiŋufiala nye amagbewɔla. Eh, nye amagbea eseƒenue, dzɔdzɔmenue, hlɔ̃menue, ƒomenue. Nu yi ta megblɔ nya ma be etɔ yi ke ne edzimea amagbedɔe wòwɔ kaka kɔ yi ɖe denyigba me eƒe afɔkpae le afɔ nam. Egbe ke ne me ege ɖe aƒe me egbea amea ƒo nu nam be mafia nane ku ɖe ye ŋuti eya ta ele be makɔe ne dua katã. Ŋkɔ yi metɔ nye Tɔgbui Gbeze, mele amlimakpo dzi Dzemeni nye dɔdala. Efiae menye ganye dɔdala. Dzɔdzɔmee nam, menye wòe nam o ta megave dɔme no akpe míayi ɖe edzi. Míeyɔna atsi ya be gblelele emu ŋu dze fe me. Nenye be nèva dɔdala aɖe ƒe aƒe me ye atsi ya mele aƒea me nɛ oa, ekpo le afagble me. Nu yi medzi be magblɔ na wo kpuie koe nye be anya ame aɖewo nɔ TV dzi kple nu yiwo nye ya meƒona nu fiana nu ye gake egbea yi ke ne eee ʋe nyigba TV tɔwo va gbɔnye hena interview tɔxɛ aɖea, medze matsɔ nu ya kɔ na wo. Ame aɖe eee gbã mako fi ya no koe na ame aɖe. Enye tatɔ gake ɖe susu aɖe ta, ɖe ga ega ta woƒle wò tatɔnyenye le asiwò. Ao mègatsi dzi o. E ele be nàɖu fia gake ɖe egamanɔamesi teƒe ta woxɔ fiaɖuƒe aɖu le asiwò. Mebe atsi ɖe woyɔna be gblelele be mu ŋu fe me. Meɖe ku no. Ele be nànye megã le dɔ ma me hafi gake ɖe gamanɔamesi ta alo ɖe enu ɖeke manɔamesi ta etrɔ zu ame gblɔe le habɔbɔ ma gbɔ. Meɖe kuku no. Ele be dɔ nayi dzi hafi gake ɖe nane ta. Meɖe kuku no. Nu yi wòdze be nàwɔ ye nye be nàyɔ Ɖɔkta Tɔgbui Gbeze le 024 789 4771 024 789 4771. Mègavɔ̃ o elabena amagbewo le Ɖɔkta Tɔgbui Gbeze gbɔ. Ye ne wobe amagbea míewɔnɛ kple gbɔgbɔme kple ŋutilãme siaa. Eya ta megafa ŋu be nu ka dzɔdzɔm o. Magblɔ nya ɖeka na wòe. Dɔnɔa mebia ɖɔkta be atike kawoe le gbɔwò. Ao. Dɔnɔa yina ɖɔkta gbɔ wodzidzi nɛ ye wokpɔna be edɔ ka lém nèle. Gake ne wò gbɔgblɔ nam be nu kae mate ŋu awɔa, ke fia be menya nu yi wɔm o. Ame aɖe yina ɖe ablotsi, eƒe afɔkpa ɖo kpoya dzia, egbɔna nɔ luckily be menɔ anyi ɖe agbadɔ gɔme kafi wògbɔna. Afɔkpa ɖeka mele afɔ nɛ o. Ezɔzɔm ale afɔkpa ɖeka mele afɔ nɛ be aƒetɔ tɔ ɖe mɔ ma ŋu fi ma godzi. Leke ŋke wɔm? Ebe yeyina ɖe ablotsi fɔkpa ɖeka eyina ablotsi wobe yewo pepa ne yina tsɔ ko be pepa ebe fonye eyi ne gbɔna fɔkpa ɖeka mele afɔ ne wò. Ee mi ɖe fɔkpa ma nɛ naneke mehiã o. Tɔ ɖe mɔnu. Nenye be nète ŋu yi ablotsia, nu kae nàkɔ gbee? Nu kae nàkɔ nam? Alo nu kae nàkɔ de akpe ne amlima Mawua? Ebe ee egblɔe. Enye egblɔm le fia, ye me be tɔ, wokɔ afɔkpa yeye nɛ, etrɔ dzo, ele ablotsi ɖa. Tɔwoe nye ka? Ame aɖe va be yemekpɔ esrɔ̃ ne yeaɖe o. O, esrɔ̃ be nyateƒe o be e. O, nenye be gbagbladza ate ŋu adze xɔlɔ̃ aba na amea, ke ne hã ne xɔe se bena ŋutsu ate ŋu adze xɔlɔ̃e, ekpɔ tɔ. Ame aɖe va bena wokɔ dɔ ɖe da ɖe ye dzi. Nenye be yewɔ dɔ vɔ la, ele be yeakɔ ga kɔ nɔ ahae. Ee, megblɔ nɛ be ne dzi ŋka, ne ko just ne yi ko. Ne yi koa, menye aha wɔ be gbe sia gbegbea. Mefia direction, nyemegblɔ be le mɔ dzi o. Mefia direction be ne yi ko ne wɔe. Nu yi nyo na wu mee nye be Nu yi vivina ŋunye nye be hafi nàva ɖo gbɔnyea, nye kpakple wò míwɔ dɔ le zã me xoxo. Ta ne èva ɖo gbɔnyea, ele abe ye nèbui le tame be, Mele gɛ me vava ge, mele Kumasi me vava ge, mele Ho mele vava ge kɔ. Amlima Mawua yi ke woyɔna fia be Amlima kpɔ dzi. Eha vivi aɖe le asinye. Amlima Mawua li loo. Amlima mawali loo. Amlima mawali ɖe. Ee, nu ka gɔ̃ mavɔ̃ ma? Nuka gɔ mlema mawali ɖe amlema mawali ɛ amlema mawali ɖe nuka gɔ mavɔ ma akpe no. Ɛɛ gaƒoƒo ya me medzi be maka ɖe edzi no be o problema ame aɖe li elabe Mawu wɔ nuwo katã be azɔ enyo. Nene be mekpɔ ame yi ke da dɔ no haɖeke oa ye ne gbɔgblɔ ge be Mawu menyo, Mawu nyo, Mawu ne yra o. Be negbɔna ve Dr. Tɔgbi Gbeze gbɔ. Míele Germany, Volta region, Germany. Ne nya ɖo ne tso gea azɔ straight Askuma down to Germany. Alo ne ɖo Bosoko be yina Germany. Ne ɖo Germany dzɔma na agbo ne moto kufi ɖe sia be yina ɖe Amlimakpodzi, the land of mystery. Amlimakpodzi, the land of mystery.